Now or never. Lungcgaymeipu khatni Lazarus tuang pary khou, lungcgaymeipu ruina meickuam tat, lungcsimeipu Lazarus ruina tingkauh tat twmei khou ha, lungcgaymei guay hei meickuam tat dut dut ni kum, lungcsimei guay hei tingkauh tat dut dut ni kumna pa bammei tuang para tei ninglanmei e. Kalam thu tingkauh thangc ni lungcgaymei mpeyna bam puni, meickuam khou ni lungcsimei ni mpeyna bam puni. Katuang nai bammei tuang kaganv lungc khou tei aniu guay Poubauhmei Jisu ta laalou khang kage nai e. Now or never. Aniu meic guayna zauc cham kamei tuang e. Sei ni twna, who are you? Nang thow cho twmei ha aniu zauc kaluai dat puni. Ai thow cho twmei hei aniu tuang taanv ruina kadadak aniu ta define sw e. Ai hei doctor e. Nang thow cho twna samei kang khou ai hei pastor e. Nang thow cho twna samei kang khou ai hei oja e. Nang thow cho twmei kang khou atuang taanv taanc bammei kaguay twra ai e twmei hei aniu lian khang sw e. Zaucminna zauc keymei ganv khou nang rui taanc bammei tuang taanv tei nang e twna lianmei hei mei ni sumh hak ta kum de twna aniu guay kakhatlou e ki thu, aniu rui taanc bammei tuang taanv zanc, doctor twna sa bammei kiu, ai hei doctor e twna sa bammei kiu, ataanv bam khwan e. Ai hei pastor e twna sa bammei kiu, ai tuang taanv tei pastoral ministry khou lauziu gaengpouc swna gut bam tuang e twna sa bammei tuang puat bam khwan e. Nang kiu thow cho twna, nang twmei kiu thow cho twna, mi tuang latthan ha Moses rui ni twna Sinai ching khou mai chuangna bammei tuang meipui daeng khou guang buki, mi tuang phuai ding de thu, mi tuang thingbang de thu, mai chuang, chu mai thu bam de kau ma tu. Khoutei Ravguangc rui kata kawmei khwan swna, kamei hei mandaw lana katuang pheithuap lapat lana thanmei bang khou bam the twna kasu bammei ganv khou ta, Ravguangc tuang command hei Egypt thangc tat lana, Jihudimei nunc, Hebrewmei zat bang sw bammei guay ta thuak pat khang, nang ta ai rui diu the twmei kang khou, thow rui ata diulou tu cho twmei hei, meic nunc rui thow than ni the kum sana, nang thow cho twmei tuang latthan ta Moses rui thanmei kang khou, I am who I am. Ai kiu ai twmei pu rui nang ta diulou tuang the twmei hei sa ti tho. Kum twna Jihudimei nunc tuang muang khou I am twna samei latkaeng ha, mei hei thuk hakna mi tuang zanc phuak hei kaniw tuang si balei khou sa pat mak ge. Kummei ganv khou Jisu Khrista rui guang lana, ai hei drakhaluai e twna, ai hei sumhmei e, ai hei saeng e, mei kumhmei tuang latkaeng guay sa patmei kang khou, I am twmei tuang latkaeng sinsw gay twna, hei thu Ravguangc na rui sa tuang de ki. Kamei Nazareth khou lungcthaumeipu rui na, I am twna sa bammei thu, tui zaeng rui cho twmei khou ti e. Nang Ravguangc e twmei nang claim sw e twna Poubauhmei Jisu ta kaniw rui latzan swna bammei ha. Aniu ni twna sei than kaluai dat kha. Aniu rana, who am I? Ai thow cho? Meic ganv khat rui guang a, who are you? Twna thanmei kang khou, nang kumna mandaw ni. Nang tuang taanv bam tei rui nang define swna ni. Ai kumna taanv bammei pu e twna sana ni. Ki nang twmei ki thow cho kalung thangc rui na kapaeng pat bammei, Ravguangc rui zauc bammei pu nang kiu tabui cho twmei ha. Sei aniu rana, aniu kathay dat khang kage nai. Aniu tuang profession, aniu tuang career, aniu tuang status kaguay muhlouna nang Ravguangc ma khou thow cho. Mei tuang identity ha, aniu sei hei clear sw dat khang kage nai na. Mei tuang theme bang khou e sei aniu rui na zaucna bammei, Matthew 19 tuang 16 rui 22. Mi tuang Bible bam hei Mark khou ni, Luke khou ni, Matthew khou ni kumna naina bam e. Mi tuang pary hei lungc gaymeipu akhat kalan mpeyna naimeipu rui na, Poubauhmei Jisu Khrista ta guang a, ariu kamei tuang guangna latthan swna, alam kamei tuang, kauh liangmei counselling, Poubauhmei Jisu Khrista rui na mipu khou tii kamei pary ta, mei tei sei aniu zauc dat khang e. Mi tuang kalan gaymei, meicdaihmei, lungc gaymeipu rui na, Poubauhmei Jisu Khrista ta guang ariu la, tat kei kamei tuang kaganv khou mipu tuang panty tei akumhmei panty khou lungc bam tu cho, mipu thow cho twmei hei zauc keymei kang khou kamei hei karana ta katuang lwm gaymei khou saengzayna bam bammei, self directed life khou lungcna bammei pu akhat sw bam khwan e. Mi tuang pary khou aniu zauc dat lana, khou guang bammei kaguayna, nang thow cho twmei ha, ai thow cho twmei aniu meic guayna zauc kariu dat khang e. Mipu rui na, Poubauhmei Jisu Khrista zaeng khou guang pi ganv khou, Matthew 19 tuang 16 khou, khoutei meic ganv khat Jisu daeng khou guangna, Dinhpouc, ringcsuakmei laa khang ai tabui tuang gaymei taanc nina cho twna than the. Mark 10 tuang 17 khou, mi tangv Jisu saengkamv akhat khang tapat pwkhou, tapat khou meic ganv khat pak guangna kahu khou khukswn keyna, Meic gaymei dinhpouc, ringcsuakmei laa khang ai tabui tuang sw nina cho twna than khwan e. Mi tuang Bible bam kanei akhatni Luk tuang Bible bam khou zaumei kan khou, mipu ti hei lungc gaymeipu twna ni salou e, mipu ti hei rulers twmei latkaeng ni salou e. Khamhmei zauc key datmei kan khou mipu khou hei lan peyna ni nai bammeipu e twna ni salou e. Mipu rui na Poubauhmei Jisu Khrista khou guang lana, ringcsuangmei laa khang ai tabui tuang gaymei taanv taanc nina cho, what must I do to inherit eternal life? Ringcsuangmei panty laa khang ai tabui tuang taanc nina, tabui tuang gaymei taanv taanc nina. Mi tuang latthanna ha, sumh hakmei latthan the. Mi hei aniu meic guayna than bam khang naimei tuang latthan e. Mi tuang latthan za hei, mi tuang latthan za hei Jihudimei nunc kaganv akhat khou than bam khwan e. Mi tei zauh mak khou Luk 18 tuang 18 khou, Jihudimei tuang kapipu ganv khat rui, meic gaymei dinhpouc, ringcsuakmei laa khang ai tabui sw nina cho. Mipu tuang lulungc ta Bible bam kathumh rui na dinc e. Lungc gaymeipu, Jihudimei tuang kapipu, dihsinmeipu, syandui naimeipu. Mipu rui na mi tuang latkaeng hei guangna than tuang e. Mi tuang latthan ha than suai mak khe. Mi tuang latthan hei than sumh the. Kummei ki mi tuang latthan thanmei kang khou Poubauhmei Jisu rui na kata, kalungning khou naimei tuang tithan bammei lungning ti ha, Ravguangc rui na kasu kan e. Latdiutatmei 2 tuang 37 khou ne, Pentecost tuang mei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei kailouna, meic guayna hei thay bam zat zat makmei, sa bam zat zat makmei, known tongues nunc ta, kandih khou sana bammei tuang lat nunc tei kauc thaumei kan khou, Peter rui thau ding lana kaniw khou gaychamv dinc the. Kaniw khou gaychamv dincmei khou, Jisu Khrista twna sa bammeipu cross khou thaengcluai kamei ta, nangniw rui thaengcluai tho twna kau tana thaengcluai kameipu ta, mipu tei Khrista Jisu the, Messiah the twmei ha dinc kaimei kan khou, Latdiutatmei 2 tuang 37 khou, kaniw tuang lungning kabiu the. Kaniw tuang lungning kabiumei le kazauhna kaniw rui than kamei hei aniw kum tuang swna tha. What shall we do, brothers? Aniw kum tuang swna tha. Lungc gaymeipu rui ni guloumei tuang panty khou tei lungclou khang ai tabui tuang taanv taanna cho. Guloumei laatow khang kiu kum tuang sw ni, paap kuakloumei laatow khang kiu kum tuang sw ni, aniw rui swluai kamei kiu Messiah e tw di thu kum tuang sw ni. Mi tuang latthan hei kandihmei nunc rui na than bammei tuang latthan e. Taw nganvna mi tuang latthan hei aniu tuang kandih khou meic mpeyna rui na thanna bam e. Swmei na kiu dawloumei tuang latdaw tei sumhmei latdaw di cho twmei ta, mei khou tei zauc kei khang kage nai twna e. Mipu rui na guang thanmei tei le, Jihudimei nunc zaeng khatna khou 3000, Jisu Khrista ta lwmlouna Pentecost nungc duilup kamei nunc rui lwmloumei tei le twna, baihmei bammei tui sw tan cho tu thei, mipu rui na guang a Jisu khou guang a than bammei hei, Poubauhmei Jisu rui kingrap twmei kang khou kakhou thay patmei khat rui tui sw tu thei, mipu rui na than kamei tuang latthanna hei, tabui thangc rui na katuang confidence se guang tuang cho twmei tei, Poubauhmei Jisu rui na thay na. Katuang confidence tei tabui thangc rui guang tuang cho. Kamei hei ai kum tuang taanv dat khang nai di hei, guloumei laatow khang kiu, ringcsuangmei panty laatow khang kiu twna than bammei ha, akhou ringcsuangmei laa khang kage nai twmei khou na tei nganglouna, zaeng nei khatna khou 3000 lunghlaic kamei nunc rui na, aniu kum tuang swna tha kum tu tu taw hei twna, swlou khang thay mak nga than bammei tuang latthan tei le twna, mpeyna bai e. Meipu khou naimei tuang confidence a, katuang kheiliak khou, katuang lamsat khou, katuang confidence nai. Sei aniu khou guang dungc bammei nunc ni kadakdak, aniu tuang panty khou ha, aniu tuang confidence a, aniu tuang charity khou guang e. Kadakdak aniu tuang confidence a, aniu tuang character khou guang. Ravguangc ata zian kani de tu, kum tana tu tei thiammei ta ai adawna rih ngam guang twna. Ravguangc ata zian kani de, kum tana tu tei thu ai meic lu lungcmaanv ta mana. Ravguangc ata zian kani de, kum tana tu tei thu ai tumaanv zangmaanv ta mana. Ravguangc ata zian kani de, kum tana tu tei thu ai meic gaymei sw twna. Mi aniu guang tu ma Ravguangc ma khou bauna guang lana, meic ganv khat ta zauc lana, mipu kummei mu kum tuang sw ne twna. Aniu rui latzan sw bammei kaguayna ha. Meic ganv khat ta aniu rui zauc lana latzan sw bammei ha, Ravguangc rui thu latzan sw rio twna salou tiki aniu rui zaucna latzan sw bammei ha. Tabui thangc rui na confidence guang a, kata latzan sw tuang cho tu thei, Ravguangc tuang zauzian khou tei rui na, nganglouna kata latzan sw tuang ramh mak ge. Ravguangc tuang zauzian khou nganglouna, kata latzan sw tuang e tu ti thu, aniu suai the, kalam thu, mi tuang zauzian thu, gaymeipu khang ni, simeipu khang ni nai tibi zaeng khou rui. Ravguangc tuang zauzian ta thanna laatow kamei maansei ha, meic ganv khat ta latzan sw ni tu ramh e. Tiki ai hei gay e twmei atuang character khou, ai nganglou kani tu tha, atuang lamchat khou nganglou kani tu tha. Meic ganv khat ta zauc lana kamei kalamchat si e twna. Aniu hei meic ganv khat ta latzan sw sw. Kum twna zauh ba bam tuang, kum twna drug tu bam tuang, kum twna meic lu lungcmaanv bam tuang, kum twna how tu how zang bam tuang, kummei taanv tatmei tu tu rou nu twmei khe Ravguangc rui ka, mi kaguay hei zauc lana arana katuang panty lam khou kakhat lana develop sw guangmei kaguay hei. Tabui cho tu tha, latzan lungning ha, Ravguangc tuang zauzian khou ramh mana, atuang gaymei khou, kakhat lana mi tuang latzan guang ta. Mipu ni twna, ringcsuakmei panty ha, akhang thu nai ra puni de he twmei hei kamei ning e ki Jisu muang khou rui nang thu nai tang the twna sa patmei tei kamei king ni tuang. Kumni bi zaeng khou rui na, What must I do to inherit eternal life? twna kamei rui than kamei tuang e, than bammei tuang lat ti thu, sumh the, ki Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kakhou mandaw patmei tuang latkaeng ti e, than khang kakhou kage naimei. Kaneimei khou, aniu rui na, verse 17 khou zauc e tu tha, Jisu rui kakhou sa the, Tabui swna nang akhou gaymei lam khou than bam tu cho? Gaymei ganv khat nai e, nang ringhmei khou gut ni thei kalatdanv guay tei piu o. Poubauhmei Jisu rui na mi tuang Bible bam khou, gaymei dinhpouc twna mipu rui guang a sa twna, Poubauhmei Jisu rui na ai gaymei ramh e, ai thu simei de twmei ha, katuang divinity ti ha, kamei rui na mei thu ai ramh mak ding e twna reject swmei puat ramh e. Mipu tuang lungning khou, naina bammei tuang gaymei dinhpouc twna sa bammei tuang swn lungning ta, mipu lungning ta katham than khang sw tuang e. Poubauhmei Jisu ti hei flattered sw nuh ni kumna, lat gaymei munthiam swna, how simei sana how gay e tw twna tinei lalouna bam a. Meic nunc rui na gay mak ge tw bam sana akhang thu nang gay de twlou twna neihlana bam a. Meic kumhmei tuang sasuilouna, kapuanglouna, thuanc kulou khang, thuanc kulou lana sinswmei tuang zat tei kumna sinsw nuh ni kumna Jisu tu guangna attack swmei ta, Jisu rui na mi hei nuh mak ge tw tuang e. Ram tow bam khou, ai mi salou kum kum the, Rajen twmei, taimeipu khat nai, riangdawmeipu de. Kummei ki meipu tei hei sinsw khou tu thei, thuanc kulou ta the meipu hei. Neihlana gut rap tuang. Ai thu meic baihmei gut dat ngam ni tuang khe, razian rammei thu gun tuang khe twlou ti thei. Bank hei laa pat rap kamei rui na lau sana thuanc ngang rap tan se. Kum twna mei khou tei rui thau lana thuanc kulou ta thei pang su swna, bamei kumna zut zuang gutmei zat tei hei, ram daw bam khou thu, razian leina twna kau. Poubauhmei Jisu ta ni twna lungc gaymei pu hei nuh e tei thu, gaymei dinhpouc twna salou ta thei neihla ni kumna, kalungning mik khou mipu hei Messiah kiu di the. Mipu hei guloumeipu di the. Mipu hei nai bammei Pharisee, Sadduceesmei nunc, amuh nunc khou tei rui bai tap tamei mei e twmei tei kamei recognize sw tuang ra mak ge. Tiki thu, Rabbi akhat khou guang lana Rabbi kau kumna, sumna kha guang a, kakhou lat gaymei salouna bam bammei khou ta, Poubauhmei Jisu rui na mi tuang lat hei mandaw pat kamei tuang e. Than bammei tuang lat tei ni sum tuang. Kamei rui guang a than bammeipu tei ni sum tuang. He met the right person. Sum tuang. Poubauhmei Jisu ta ariu lana, guloumei laatow kamei maansei nunc, aniu rui zauc kaimei kang khou cross khou, paengtingna bam bammei ganv khou, nang guangcdic guang nungc ata na ni ningtowlou o. Kapanty sansaeng Jisu ta ariu mak nga guang tuang e ki thei nimei khwang ganv khou, cross khou thaeng bammei ganv khou, Jisu ta ariu rap twmei khwang ding khou rui na, guloumei laatowna, ringhmei panty khou gut kamei, kapanty sansaeng taanv gaymei twmei taanv makmeipu tei, ati kam kha, sanggaymeipu puni cho. Cross khou na rui Jisu ta ariu kameipu ta. Samariameipui, kaganv gei kameipui, duikhunc khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta ariuna guloumei laatow kan e. Zacchaeus, dikha kakhamei guay tuang kapi e tu e. Meic nunc rui kata paapmei twna kau e. Guloumei laatow kan e. Rommei tuang ripipu, guloumei laatow kan e. Ravguangc tuang zauzian laatow kan e. Jisu ta ariu kamei nunc tei, Ravguangc tuang zauzian laatow kamei Bible khou nai e. Jisu ta sourun puak puamna Jisu le twna alam kamei, Jisu rui sa patmei lat tei king a, kaniw lungning thanna than kamei khou sadaw kamei lat tei swlou kamei, kaguayna hei ringcsuangmei panty laatow kan e. Mipu ni nchumhmei lat than tei phungc lana, nchumhmeipu khou ta guang a than khwan e. Tiki mipu hei Bible rui sa e, kazauh kaimeimei na, zakna han dat kan e, lungning katuakna han dat kan e. Verse 17 khou rui na 19 phou tei zauc kei tu tha. Tabui latdanv tei cho twna kamei rui than the. Khoutei Jisu rui sa the, nang meic daw lak ni nai. Meic daw makmei maansei tei kiu, meic gay makmei e twna thow rui sa nina cho. Sei aniu tuang kandih khou, nsaimeipu ta thu daw zat mak tuang, taimeipu ta ni daw zat mak tuang, Nagameipu ta ni baeng puanna daw zat mak tuang, kakai louningmeipu ta ni daw zat mak tuang. Tiki karana kana ta daw luai bam tuang. Abortion swna bam a. Karana kana ta dawna bammei, kalungning khou rui na meic dawna bam bammei. Poubauhmei Jisu rui sa kumna, meic dawmei mpeyna nai. Poubauhmei Jisu rui na, mi tuang lat tei guang than de bi zaeng khou rui, Poubauhmei Jisu rui na sadaw datmei khou tha, mipu rui na than kaluai datmei, tabui latdanv tei cho ai rui piu nimei kiu. Poubauhmei Jisu rui nang meic daw lak ni nai. Nang lungcmaan lak ni nai. Lungcmaan makmei maansei ta thow rui na tale e twna sa khang cho. Lungcmaan, lungcmou makmei maansei tei tu thanmei maansei, karana kapumc sinriap ngammei, Ravguangc rui na laalou rap nimei, pian chang nimei khang zauclou tuang de. Nang meic lu lungcmaan lak ni na re. Nang kaihow lak ni na re. Thow tei cho kaihow makmei aniu tuang kandih khou. Daihmei khou ni, thiammei khou ni, aniu kaihowmei tuang paap khou bouloumei sin de. Aniu pupouc nunc rui sa e, gaypuang howmei ni kaihowmei, pin howmei ni kaihowmei. Lupa lak howmei ni howmei de, ruh howmei ni howmei de. Aniu tuang panty khou kaihow mak ngam makmei tuang area khat khou, ngana sini kapu tuang pocket khou rui na lupa ruh suina sini lapat lan howna bam e. Kaganv tuang pheyban sawna bammei ganv khou lupa 500, 600 kaganv rui thay mak ga guang tei, kaganv khang tii dat lak khe twna mi tuang Phey sou pui saeng, kanow rui kaganv tuang peysa howna bammei, aniu tuang kandih katawmei tw ramh e. Ki mei thu aganv tuang de nang kaihow tw ramh e tw tuang. Ki nang laa kamei tei thu nang ganv ta thay dat mak tuang. Syan kailou kamei tei how bo, howmei. Thaymei cho tw tuang tiki, sou phey sou pui zaeng thu khou tiilou kan e. Zaeng ni khat atuang blazer khat, istri ta khang naina, Checkon tuang gate khou, Vinod twna chazuangpu khat bam bam e, kakhang tiilou tiki. Phone sw kei the. Ngang o ramh khat nai e. Ai ngang ngam mak khe na, kaibang pei ta diu ngang tiki. Kaipui e, mei thay lam mana, kakaipouc ta ngang do, nang ta ngang e. Ai ngang da the kum tiki, blazer khou lungc khou, lupa 500 note tei, 3000, lou bam khwan the sarok. Nang akhang tui tuang laalouna twna than e. Kamei thu guakzan tu ni pza the, mphu guakzan tu. Ki ai kani pari da rammei tuang kiu, 3000 lou bammei zan ai thay dat mak tuang de, kamei laa ra tu nuh tuang de ki. Pari pu tuang kiu 3000, tilou tiki, tangkhaina yarabra tw da rap tuang se tuang kani ni. Guakzan kg tangkhai rui nuh tha tw tan se, amadi swanlou da ta. Guakzan kg 1 laalou. Ramei kalummeipu de kiu. Tiki, kaihow mak tuang se. Nang tuang syan nai tw tuang. Mipu ta ni, tabui tuang latdanv piuna cho. Thanmei kang khou Jisu rui na, nang kaihow lak ni na re. Nang sarahmei sakhi sw la tii lak ni ra re. Duang diang pui zaeng khou rui na, apammei sw bammei lanmei the twmei thay ke thu. Aniu khou hei laipuatmei hei, aniu tuang lungning khou saek nai na ni. Justify sw duangloumei. Aniu khou lanmei sakhi tiimei ha. Ai meic ram khou tu khat swn tuang khe de nang khou rui ai sw bam pala de the. Ai ni, how tu how kum ning the twna. Lanmei sakhi tii lak ni na e. Aniu mi tuang area khou ni, daihakmei court khou thau ding a, lanmei sakhi tiimei tei, mei khou tei, pei khou tei tiimei tei, mei khou tei, tei thu khan pa. Tiki aniu tuang friend circle lung khou sini, aniu pamraymei khou sini, mi hei, aniu ta ne. Nang pui nang pu ta chakhwang sw ni nai. Puipu ta chakhwang swmei maansei alau ta thow tei si e twna sa bammei kai nai na cho. Puipu ta chakhwang swmei ta thu gay e, mei na hei mei liak lui e tw tuang sin di the. Nang tuang kaining kaigeimei ta nang rana nang ta zian kumna nzian ni nai twmei guay hei the, Poubauhmei Jisu rui sadaw pammei. Kakai kageilou ningmei ta zianmei khou rui ding the, taw ramlam latgeina bam a. Nsaimei taimei Nagamei lam khou latgei bam tana. Aniu rui na karam ram bammei ta karammei twna sa bammei tu ram twna agi bam tana ke aniu kaigei zaeng khou na rui sini. Nala feet 2 tii khou tu, feet 1 tii khou twmei zaeng na sini aniu latgei ding e. Saruak khang feet 1 tii pat khou, feet 2 tii khou twmei zaeng rui sini aniu latgei ding e. Nang kai kaigeilou ningmei ta nang rana nang ta zian kumna zian ni nai. Hei guay hei piu thu. Twna samei kang khou, mipu rui sadaw kummei lat rui sarin e. Mi guay hei thu ai piu the. Ai tabui tuang thuy mak tuang nai bu e na cho twna mipu tei rui sa the. Mei lat guay kiu piu bammei ta kakai kageilou ningmei ta zian, kapui kapu ta chakhwang sw, meic lu lungcmaan mak, meic daw mak, kaihow mak, sarahmei sakhi tii mak tu thiu thu, pastor swrap khang kiu, centre church pastor swrap khang kiu, meipu kummei rui swrap the, aniu tuang church se, kading khou rui revival guang thena, character khou sa tha. Meipu kummei kariu kiu si e twna thow rui sa dat khang nai na. Mipu kiu si e tw di thu, si rap di thi cho kandih khou, meic gaymei nai dat mak khe cho tw tuang si. Meic kummei tuang character phukmeipu e, Poubauhmei Jisu daeng khou guang a, ai tabui tuang taanv ta nina, guloumei laa tow khang twna thanmei ha. Mipu tuang lamsat tei zauc keymei kang khou, alungning khou para khat guangmei tabui cho twmei kang khou, guloumei laa tow khang, tingkauh gut khang, ringh bam naimei panty kati lungh khang, si bampu gay bampu Ravguangc khang de di the twna lunghmei panty khou tei aniu lungh khang ha, tabui cho twmei kang khou, Jisu rui khou, Jisu khou aniu rui thanmei lathan khou, kamei rui sadaw pat datmei tuang latdaw khou tei, sumhmei latdaw khou tei, piuna tagutpui maansei na tei rui na, guloumei tuang panty, laa towna, kalaihmei tei how pat re. Mi khou tei bam pat de twmei how pat re. Nang thow cho twna Saul rui ni than tuang e. Lord, who are you? Damascus zaeng khou kamei tatna bammei ganv khou, gaanhmei riu khat patna, khwanna khat chuna kamei katuang takuan khou rui pun keyna bam bammei ganv khou, nang thow cho twna Poubauhmei Jisu khou than the. Kummei ganv khou Jisu rui na kakhou daw kummei tuang latdaw ta, Why do you persecute me? Ata tabui khang rai bam tu cho twna Jisu khou than rap twmei ganv khou, Jisu rui sadaw rap twmei khou tei, laalou rap twmei maansei tei guloumei laa tow e. Mi nungc tei Jisu khou sumhmei latthan de than the. Than nimeipu khou tei sumhmei latthan de thanmei ganv khou, sumhmei latdaw tei Poubauhmei Jisu rui ni mi nungc kahak tei kakhou tii the. Why do you persecute me? Mi nungc kahak tei rui na Paul lunghlaic kamei tuang e. Samariameipui rui ni mi tuang latthan kahak hei than ka tuang e. Nang thu Jihudimei de, ai thu Samariamei de, aniu ganv kha duiluan nuh mak ge. Mi tuang latthan mathangc mathangc gutmei ganv khou, Samariameipui khou, akhou dui nai the, ringhmei dui nai the twmei ganv khou ha, akhang ni tii o, mi tuang duikhunc khou guang dam akhang twna sa tana, Poubauhmei Jisu rui na tat lana nang gaanv ta kaw guang tho twna samei khou tei agaanv mak ge twna samei tuang pary patmei khou tura, Jisu rui mandaw patmei tuang latthan khou tura, lunghlaicmei laatow kan tuang e. Asei hei sumhmei latthan, sumhmei pu daeng khou guang lana, sadaw patmei tuang latthan tei sei hei, aniu guay, aniu rana kakhan key dat lana, Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei akhat swna, biuhmei khat swna tagut khang, asei hei aniu tuang panty khou tabui tuang ti cho, ganv pat ngam makmei twmei ha, aniu rana sei hei kakhan key khang kage nai e. Verse 21 akhatni 22 tei zazau khou, khoutei Jisu rui kakhou sa the, nang thuy ni tha, tat lana nang tuang naimei guay tei zual lana lungcsimei khang tii tio. Kummei thei tingkauh thangc nang tuang lan nai puni. Kumna guang a athei lay o. Mi chabuanpu tei hei tei chu la khou, neihla makna tat kan the, kalam thu katuang lan mpeyna nai khwan e. Poubauhmei Jisu rui na, nang kiu mi tuang latdanv guay kapiuna bam de ta tuang nai ta thu nang khou ram khatna di hei ganvmei. Mei khou thu tabui cho tu the, ai thow cho twmei nang kalun thay kage nai. Kumna nang rui nang Ravguangc swna kalum bammei, nang tuang paap daihmei khat nai, mi tuang paap tei ganv pat khang kage nai. Mi tei ganv pat lana athei lay rap tu the, biuhmei di the twmei khou ta, Poubauhmei Jisu rui na katuang khuay tei expose sw tuang e. Katuang paap tei expose sw tuang e. Mi tuang paap expose sw patmei khou ta, kamei neihlamei phaan khang kazauh kamna, kalungning kabiuna han kamei tuang e. Aniu rui sei hei Jisu ta thu kalum bam tuang. Aniu tuang ravsuai khou, aniu tuang lungning khou, Poubauhmei Ravguangc khou aniu thanna bammei latthan tei ni chumh tuang. Poubauhmei Jisu rui na mandaw pat datna bammei tuang latdaw nunc tei ni chu tuang. Kummei ki lungning khou pianmei mak tuang. Na Poubauhmei Jisu rui na aniu khou nai bammei tuang kasing thangc kamhna bammei, swthan pat ngam mak bammei ti hei, Ravguangc rui swthan pat khang tak keymei kanv khou, aniu hei mi tuang puat tei ganv pat lana Ravguangc biak thangc ngalanc kan ni the twmei hei aniu khou ngam bam di cho. Kumh makna, Ravguangc ta ni kalum thangc e ni, kalam kha khou ta ni ai enjoy sw twna bammei tuang panty khou asei aniu lungh khang sw bam tu cho. Is there a part of your life that you are unwilling to surrender to Jesus Christ? Aniu tuang panty, aniu rana zauc keymei kang khou lungcgaymeipu hei, katuang kheiliak, katuang lamchat kaguay hei thuy ngam the ki, kalang akhat kamei tii pat ngam makmei Ravguangc khang di the twna tii pat ngam makmei tuang area ta Ravguangc rui na expose swmei kang khou, mi tuang area ta expose swlou ta sini la ngam mak nga kamei han kamei tuang. Tabui zaeng rui cho tu the, kakhou nai bammei tuang lan ta rui na kata karak the. Karavguangc hei katuang lan de di the. Ai rui sw bammei lang khou tei Ravguangc nang ni pialou tho, kumlana thang thu, ai ni aning swna mi tuang area khou thu, atuang panty ai ningmei khou lungc kan ni the. Mi tuang lungning ha, Ravguangc rui nuh mak ge. The rich man was trying to serve God and mammon at the same time. Ravguangc ta ni, syan ta ni, siamruai sw khang bam bammei tuang maansei akhat bam bam khwan e. Aniu tuang kandih khou, sei hei Poubauhmei Jisu ta ariu, Poubauhmei Jisu tuang lat tei chu tow, Ravguangc rui aniu khou kalai khangmei area khou tu nai ding e twmei tiningtowlou, tiki aniu tuang ego rui, aniu tuang chwn rui, aniu tuang kahawmei rui, aniu tuang zeipum zanpum tuang tarimei ta rui, mi tuang puat tei sw than pa ngam mak nga, mi phauh hei Ravguangc nang rui ningmei, mi phauh hei ai rui ningmei twmei tuang panty lulungc khou, lungc gutna bammei tuang Christian panty ta Ravguangc rui kahaw mak ge. Fully surrender swmei tuang panty ta Poubauhmei Ravguangc rui na sei hei kahaw e. Sei aniu ryanrana aniu kakhan dat khang kage nai. Lungcgaymeipu thu kasyan kalan khou tei kamei man kan tuang e. Khou guang dungcna bammei aniu meic guayna aniu tabui khou man bam tuang cho? Nang tuang syan khou cho? Nang tuang naimei tuang sampatti khou cho? Ramhmei tei nang tuang ego khou cho? Ramhmei tei nang tuang nang gun khou ti cho? Nang tuang lamchat khou ti cho? Tabui ta rui cho? Poubauhmei Jisu khou fully surrender swna, kat pat lana, pum kapumpui tii pat lana, lungh khang tiikham bammei kiu tabui ta rui cho twmei ha, sei aniu zauc dat khang kage nai e. Who are you? Nang thow cho twmei aniu rana kakhan kei lana, aniu panty sw than pat datmei tei sw khou. Chingkham khou tat kamei June tarik 3 khou pastor tuang sharing swlou o, experience sharing swlou o twna John rui organize loumei khou pastor sharing kumna aniu meic guayna sw kei e. Mei khou tei aniu kathay cham e. Aniu pastor nunc khou suaimei ha, meic guayna khang chamlou gei, meic guayna khang huayney gei ta tuang thu, kadadak aniu tuang devotion ganv khou nganvna sini, aniu tuang prayer times khou sini, aniu Poubauhmei Ravguangc ma khou guangmei ganv khou hei, ai hei pastor akhat swna, pastor swna guangmei tuang chwn hei aniu khou nai e, aniu tuang status le position ta phungc a. Aniu tuang ravsuai khou chana mi hei pat khang sw e. Ravguangc rui sei hei aniu ta zianna zauc bammei hei tabui cho tu the, nang thow cho twmei tei kalung thangc kakhan kei lana, Ravguangc ma khou guangmei ganv khou thu kana khat swna guangmei ta kamei rui lani e. Confess swmei kang khou, kuaklou khang neimei kang khou, zauzian khang neimei kang khou, suaihiam khang neimei kang khou, aniu tuang ramh baihmei kaguay amuhlou ngam lana, ai hei Ravguangc tuang baansiam e, ai hei kana e twmei ningtowna, Ravguangc hu khou aniu ngana rui na khuay sw kumna, Poubauhmei Ravguangc ma khou guang kage nai e. Mei tuang panty khou aniu pastor nunc gut khang sw kho twna kariatna bammei tuang e. Na sei khou guang dungcna bammei, nzianmei members kaguayna, nang thow cho twmei hei nang rui thay e. Nang thow cho twmei thay khang nang pammei nunc rui, apammei nunc rui nang ta sa bammei khou tha, nang the twna lungning khou, mei tuang buak khou set swlou gay mak khe. Nang pammei ganv khat khang nang meic gaymei sw puni. Nang pammei ganv khat khang nang meic simei sw kani de. Nang pammei ganv khat khang nang baandaihmei sw puni. Nang pammei ganv khat khang nang parimei sw kani de. Nang pammei ganv khat khang nang kalun gaymei sw puni de. Nang pammei khang thu nang kalun simei de. Nang pammei ganv khang thu nang hei nang lung gay hakmei sw kani. Nang pammei ganv khang thu nang hei nang lung si hakmei sw kani de. Aniu tuang maansei nunc rui tii guang bammei tuang comment, compliment kaguay thu, maansei bai baina kamei rui ningmei kahawmei khou tei tii guang bam tuang de. Mi kaguay tei ai thow cho twmei thay khang, apammei khou tat lana ai than kha ramh e. Nang thow cho twmei thay khang, Ravguangc ma khou guangmei ramh mana upai mak ge. Nang thow cho twmei thay khang, nang rana nang lam khou nang kathaymei tei ramh mak nga upai mak ge. Nang thow cho Khrista khou, mi aniu rana sei aniu than dang ge nai. Lungc gaymeipu hei, kalamchat ni gay, kakheiliak ni gay, lungc ni lungc gay. Meic guayna rui lungc ni lungc gay, kalamchat ni gay bam khwan e tu the. Ning bam nimei hei suaihiam laa tow tana thi, Ravguangc tuang suaihiam nai tana kum tana de, meic rammei kum mei lu lungcmai mak ding ki. Kamei Ravguangc suaihiam laa tow tan di kum twna, meic rammei kumna meic daw mak ding ki. Meic rammei kumna latmei sakhi tii mak ding ki. Meic rammei kumna how tu mak ding ki. Meic rammei kumna kapui kapu latliam mak ding ki. Kamei thu ai mik kaguay thu piuna bam tuang the, since I was a boy. Ai galauna sw bam khou rui mi piu bam tuang the. Heikumna lau khou rui lungc thau ti tuang thu, Ravguangc suaihiam nai tuang thi twna, aniu tuang kandih kataw tuang zuk e ti tu thu, aniu ning bam kani tuang e. Kummei ki Poubauhmei Ravguangc rui kata zaumei kang khou, nang paapmei de tw tuang e. Nang lamchat gay hak bam khwan diu ki nang paapmei de. Nang Ravguangc ta ramhmei kalumna bam a, nang kalumna bammei nang lan ta de. Nang Ravguangc thu ai ramh e, nang Ravguangc thu nang tuang sampatti de. Nang Ravguangc thu nang rui zianna pam bam a, nang tii pat dat ngam mak ma, Ravguangc ta khang sung mi thukmei swna bam bam a, Ravguangc ta thu zaeng nuh de mi khat de sw parey nimei hei, ringh bam ta khang suang, tingkauh tatmei ta khang suang, ringcsuangmei panty laatowmei ta khang suang, lan ta thukna sw bam tuang e. Mipu rui guang than rey liang kamei tei, what must I do to inherit eternal life? Ringcsuangmei panty laatow khang kiu ai kumna twna samei kang khou, nang lan guay ti zuan lana, athei lay tho twmei kang khou, lay ngam mak bammei tabui sw tan cho tu thei, ringcsuangmei panty ta khang suang, atuang lan ta rui thukmei de twna kalung thangc kakhanhna bammei, thay bammei tei Poubauhmei Jisu rui mei nungc tei expose sw tuang e. Lat sumna guangna than the, supmeipu khou. Sumna dawlou the, kumna nai bammei tuang paap ta ni Ravguangc rui expose swlou the, ki mipu hei Jisu ta laalou ngam mak han kan the. Poubauhmei Jisu rui na kadadak aniu crusade khou, kadadak Bible pahmei ganv khou, kadadak church khou guangmei ganv khou, kadadak worship ganv khou, aniu khou sumhmei tuang lat tei dinclou tuang. Aniu khou kadadak thanna bammei tuang latdaw tei aniu khou phang tuang. Kadadak aniu tuang suaimei guay tei khou suai ding e twmei hei expose swlou tuang. Tiki aniu kalulungc tuang panty khou tei kalaihmei phaan khang tagut ta tiam tiamna bammei hei mipu lev khatna re. Ravguangc rui expose swlou kummei tuang paap khou ta, nang lungning khou kachulou kummei mi khat rui kalai o twmei khou ta, aniu kalai pat ngam kage nai. Nang thow cho twmei thaymei thu Ravguangc. Nang thow cho twmei thaymei thu nang na de. Apammei rui ata meic gay hak e twna sa bam diu, ai thow cho twmei ai thay e. Pastor pang khou Pastor Timon swsuimei ding da twna meic guayna rui sa bam diu, ai hei nuh makmei maansei de twmei ha, Ravguangc rui na thay e, ai rui na thay e. Nang thow cho twmei Ravguangc rui thay e. Sei tuang timik, who are you twmei khou aniu meic guayna focus sw kaluai da khou.